Laub sab naj ho ntau, laub kiag no. Ntses lees na. Tuaj tos yawm yij mus ntaus ntses ces tuaj puag thaum 4 sij tuaj tos tav no na, yog tos qhov ntses no kiag xwb ntag na. Tau plaub tsib xyoo tsis tau noj cov ntses no kiag. Ntses pob txha. Cev tes muab mas, cev tes mus muab hauv. Muab tso no muab npuaj lub qab kom poob tas los. Kab kaus lim huv. Neb mus tom tav su los? Ntses pob txha. Cảm ơn đấy, nụ ơi, cảm ơn đấy. Tab tom muab tsaug, muab tsaug muab ua noj hmo nawb. Tau ib phiab nkaus yom. Tau ib phiab, cov phiab ko ib phiab ib kis ntag hos. Nej koj pab saib hauv lub tawb tas tshuav na. Mus yug, pov tau lub pas tod. Tiag tiag. Nqaij ntses hav dej nawb. Hmo no ces tuaj ntxov ntxov, tuaj tos yawm yij, tuaj tos puag thaum 4 sij. Tuaj tos nqaij ntses xwb, tos ntses tsis tau noj lawm ces. Qhov no yog ntses ncu, nqaij ncu. Pem no ces yog qhov muab hau na. Muab hau ua kua na. Tsis tau noj li, yog ntses no na qab tshaj plaws na. Koj laub cawv rau seb. No ces yawm yij mus ntaus ntses los, yawm yij hau ob ntig cawv rau na, kom zoo siab kiag na. Leej ntig ntag na. Koj tsis muab diav, cov me nyuam no cas noj. Noj nqaij ntses mas neb na. Tub khuem na, ntaus tau ntses los thiab muab dag zog na. Tav twb noj mov ces noj nqaij ntses qhuav xwb na. No na, no yog nqaij ntses no na. Tuaj tos tos yawm yij, tsaus ntuj 8 sij nkaus. No qab thiab yog no. Yog qab kawg. Cov no yog nqaij hau, nqaij kib, cov no yog ntses hau. Neb tus ntses hau peb saib thiab nawb. Kua los qab tshaj plaws thiab kua.